Miawoe zɔ va dekɔnu be wɔnawo me. Míaƒe ame kpekpe le mía gbɔ egbe mi la ƒo nuƒo so nu sugbɔ ŋuti. Yi sɔa mi tɔ nu ɖo dzi kui. Egbe mi la gba yi nene be nuwo dzi. Nuka ŋuti o? Azãgbe. Nukae nye azãgbe o? Ekɔ kawoe le azãgbe ŋuti o? Eye agbetɔ agbagbe va agbea me le xexea me. Enu ɖe dzɔ hafi amegbetɔ ava. Nu ɖe ɖo be kplɔ. Ye wodzi amea, wodzi amea le azã ɖe dzi. Wodzi wò le azã ɖe dzia, ànya be kɔ le eŋuti. Mekaka dze nuɖuɖu, awudodo, azɔlizɔzɔ, ela nɔ nuwɔnawo mea, ekɔ le eŋuti. Ne wogbe nyi kɔ hã kɔ la akpɔ lãmesẽ, akpɔ kamesẽ, anɔ agbe didi ɖe. Abe leke mía tɔgbuiwo wonɔ agbe sã, woɖo ƒe alafawo hafi va dzo nene. Ye ŋuti ye míabe amekpekpea le mía gbɔ ɖo egbea. Míakpe ɖe eŋuti ye mado wozɔ ne míabe amekpekpea míatɔ wozɔ ye. Eloko efie oƒemetɔ ɖeviwo eko nyi sɔvedɔ. Enyo ee amekpekpewo egbea woe nye amekpekpe le mía gbɔ le dekɔnu be wɔnɔ me todzinɔlawo be yeanya ŋkɔwoe. Yo mede akpe tɔxɛ ɖe. Enye woyɔna be Tɔgbui Rama. Tɔgbui Rama yi ke nye gbɔgbɔmenumekula la ame yi ke srɔ̃a nu kuna ɖe gbɔgbɔme ƒe nuwo ŋuti. Eye meɖu tu ne enu yi ne woyɔna be wetrivimekpɔkpɔ yi ke woyɔna be astrology. Ye míyina agbetɔ ƒe se ƒe dzɔtsoƒe me, agbetɔ ƒe soƒe, agbetɔ ƒe Mawu me. Nu yi ne ta be ɖe nenema ɖoe nye be ne ele tsa xexea kple godoa katã mea, le akpɔe ado dzesi be amewo le sɔleme dem vɔa nu yi ne le wɔwɔm ma ko le wo wɔm. Amewo le ŋu kpɔa wo nu, ŋudu kpɔa wo nu vɔa nu yi ne le dzɔe ko le dzɔ. Ke mi ɖo la trɔ agbɔ va enu ka gbɔ? Agbetɔ ƒe sidzedze. Ye le agbetɔ ƒe sidzedze ma mea, ye me ko ye agbetɔ ate ŋu akpɔ dziɖuɖu le. Ye gɔme nye be Mawua, ne maɖe egɔme vi tukui ɖe nyi ese kpakple ɖoɖo. Vodua egba nyi ese kpakple ɖoɖo. Ta ne le le etrɔ gbɔ alo le le Mawu me vɔ ye mewɔna ese oa, anya nyuiɖe be mele subɔm Mawu o, mele sese ke wɔm o. Ta ena nye tɔgbi hã metsɔe ɖe ɖokuinye dzi be ehiã be agbetɔ la dze si yeƒe dzɔtsoƒe, anya ese kple ɖoɖo yi ne le yeƒe agbea ŋuti yi ne be naɖewo yi ne wodzɔna ɖe mía dzi, naɖewo yi ne wovana gbe vana míaƒe agbe dzi. Míɖina tsa le teƒewo kaka vɔ nu yi ne le dzɔ kple gba kpɔtɔ dzɔna. Ke naɖe le mía me la te ŋu adzra nane ƒe nu ɖo ta. Ena be le míaƒe dɔwɔƒea mea, sidzedze ame ɖokuia, míetena gbe ɖe eŋuti dɔ veve ɖe ŋutɔ loo. Enyo, tɔgbui akpe esidzedze ame ɖokuia míetena gbe ɖe edzi ŋutɔ. Akpe kpo míade nɔ. Ɛɛ, todzinɔlɔ mía ŋutɔ mise tɔgbui Rama ye le mía gbɔ egbe yɔ ɖe agbea edza ɖe nuwo me na mí. Zã ɖe ya mí la tɔŋ enyɔ dzi. Etɔgbui kewo ne mí ma dzidzi afɔ ne nuwo wa. Mía keke mía Mawu ɖo xexea, ke be ɖo xexea azãwo le xexea si vovovo. Alo tsutsugba xexea ŋutɔ nɔ anyi ɖe nu ɖewo dzie, alo nu kewo le xexea me wonɔ anyi ɖe nu ɖe dzie. Eye xexea ŋutɔ medzɔ ko eye wodzɔ tsã fi ɖe ve so keŋ gbɔ azã ɖewo dzi tsã ve dzɔ ɖo. Ye hafi amegbetɔ la va gbe mea, amegbetɔ dzɔ ɖe azãwo dzi vovovovovo. Kɔa ne míatɔ dzia, madzi be xexea ƒe tɔtɔ dzia, agbetɔ le agbea me ne dzɔ kple ati dzɔ kudo nuwo. Vɔa ne yi madzidzi afɔ ne nyɔ ne la nyɔa, azãwo gbe so so dzo ɖa alo so kɔsiɖa ɖe leke nene be ŋkekewo le agbetɔ ƒe dzɔdzɔme le ŋkekewo dzia ɖe leke be le ɖo. Yo mede akpe tɔxɛ ɖe be ne míele nu ƒom ku ɖe azãwo gbe, be azãwo gbe, menye be azãgbe o. Azãwo gbe. Azãwo gbe. Ŋkekewo gbe. Ŋkekewo gbe. Ŋkekewo gbe dzia, míakpɔ be xixe yi ne me míelea, xixea ɖo eƒe afɔwo vo, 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 vovovovovovo. Ye ne le kpɔe kɔ do dzesia, dzidzime ɖewo wovana le woaƒe ŋkeke yi ne Mawu gblɔ na wo dzi. Ye eɖewo lia ne wova ko wogatrɔ dzona zi ɖeka. Hafi ɖewo lia wozɔna ŋkekewo katã me va ɖona wetriwo me, va ɖona ƒewo me, tona gaƒoƒowo me hafi emegbea wova tena dzo le xexe yi ne me ye míele. Vɔ Mawu yi ke le dziaƒo, womegblɔna be dziƒo o, wogblɔna be dzaƒo. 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 Ʋegbea gblɔe be dzaƒo. Dza. Edza. Edza dzana tso ayame. Eh. Yina be ne le kpe dza, le kpe nu. Eh. Nga womekpɔna Mawu o. Ta woyɔnɛ be dzaƒo. Mawu be dzaƒoe nyi nye agbadɔ ye anyigbae nyi nye aba. Ke ne woɖɔe kakakaka ko ye etɔ kple nɔwo kɔ va da ɖe anyigba dzia, anya zi ɖeka be dzaƒoe nye etɔ nɔ ye anyigbae nyi enɔ nɔ. Yi ne be edzi le ate ŋu amlɔ anyi ɖo. Ye ne ŋu kea, ye anɔ dzaƒoa me, anɔ xea me, anɔ sagla tsam kakakaka ne fiẽ ɖo vɔ kɔa, ava zi ɖoɖoe. Kɔa ne míekɔe tɔ tso dzo ɖa, yevuwo yɔe be lundi. Lundi. Míekpɔ adzo, adzo kpui, adzo tsɛ, kɔdzo gã, kɔdzo kpui, kɔdzo vi, kɔdzo kpovi. Vɔ ŋkɔwo le fi ma zã kakakaka va yi kɔ. Ameteme mɔwo míele kpɔkpɔm le dzo ɖa me. Ne míekɔe va míaƒe Roma Catholic Church ƒe nusɔsrɔ̃ ɖewo mea, míle kpɔ mawudɔla yi ke woyɔ be Raphael. Ao, Raphael. I, e, nu ya dzo ɖa. Míle kpɔ Archangel Raphael. Alo ema fia Raphael ao Jibril Gabriel. Gabriel míle kpɔ. Raphael yi kɔsiɖa ma. Ye mi ƒo nu tso edzi nyitsɔ. Míle kpɔ mawudɔla yi ke míyɔ be Gabriel. Ye mía nɔvi Maliwo yɔe be Jibril. Musulmanwo yɔe be Jibril. Ye ne míva ɖo míaƒe aƒe nusɔsrɔ̃wo mea, míele kpɔ Mami Amenɔ. Où on peut parler míate ƒo nu tɔ Mariawo katã yi ne le xexea me. Míaɖe egɔme leke. Ne míekpɔ mawudɔla yi ke míeyɔ be Gabriela alo Dzibrila, míenɔ ŋɔŋlɔ ŋɔŋlɔgbalẽ ɖe gblɔ be eye xɔ gbe to ne tugbedzɛ agbɔdzadza ɖe be, Medo gbe na wò Maria, meyra wò kple amenuvenu. Aƒetɔ la li kpakple wò. Woyra wò le nyɔnuwo dome eye woyra ɖevi si ke edza va dzi le tsɔ yi ne gbɔnɔ ɖaa. Le emea ye ma. Vɔ le míaƒe aƒekɔnu nusɔsrɔ̃wo mea, míele mami amenɔ kpɔm. Fia ɖe dzo ɖa gbevi ɖe yi ne le to dzi le gaƒoƒo abe aƒe abe ŋutsu abe nyɔnu aɖe. Leke ye wòate ŋu awɔ ase eƒe azãgbea gɔme? Ke dzo ɖa gbevi ɖe la se gɔme zi ɖeka be Gabriel alo Dzibrila eye le wɔ dɔ le yeƒe azãgbe dzi. Alo mi le kpɔ be mami amenɔ. Mami amenɔa nu ka ye wònye o? Míagate aɖe gɔme abe luna wetri yi ne nɔna edzi. Wetri yi ne nɔna edzi. Yi ne míakpɔ be dzoɖa etsi ƒe ŋusẽ le kpatse le edzi ele ma o. Egɔme be dzoɖa gbevi aɖewo anɔ kpɔ zi ɖeka be etsi ƒe ŋusẽ le yeƒe kɔnɛ. To vo ne eƒe wetri yi ne wodzia, etsi ƒe ŋusẽ le kɔnɛa dzi. Ke dzoɖa gbe sia dzoɖa gbevi katã la nya zi ɖeka bena Etsi ƒe ŋusẽ ɖe le yeƒe kpɔ̃li me. Etsi ƒe ŋusẽ ɖe le yeƒe azãgbe me. Yi ne yi dzo ɖa gbevi ɖe kpekpe yi ne lia, mami le woaƒe kpɔ̃lia me. Vɔa mami ka ŋku me nyi mami ame nɔ. Dzo ɖa ame yi ko wo la wɔ nyui vɔa wo la dzo le nyuia be ame bu la va ɖui. Ena be le akpɔ be dzoɖagbe mi gbogbo lea, ne wowɔ aɖaŋu kakakaka ye nua nyɔ vɔ kpɔa, woxɔnɛ le woasi dzona le gbɔ, woyɔ be dzo woɖa, dzo ɖa yina ɖaa. Nyemenya be míaƒe todzinɔwo le nya sem ne nyuie. Wole se me. Yo, eyi ne dzo ɖa li nenema, leke dzo ɖa gbevia va ɖo? Ne míekɔ dzo ɖa da ɖi tso eƒe 12 kɔ ɖo ta ne eƒe wuienyia, wonye ame ɖewo yi woɖena zɔ le yiyi ma me gaƒoƒo ma yi ne alo eƒe mɔ yi ne míyɔa, wonye ame ɖewo yi ne woɖo la ɖena ezɔ. Vɔ nyateƒetoto mea ɖe woɖe zɔ le nyateƒe mea alo woɖe zɔ kpakple gbɔgbɔ ɖea. Egɔme dzo ɖa ƒe azã ŋutɔ tɔxɔe ɖea, míkpɔna anawo le adzetɔwo, míkpɔna adzetɔwo le dzo ɖa ƒe azã dzi. Elabe dzo ɖa gbevi sia dzo ɖa gbevia aze ƒe nya ɖena fu nɛ. Ye ne mi le gblɔ aze ƒe nya, mi le ƒoƒo le tɔ ŋbia. Ŋkume ame ŋuti, ame la ɖo nugbe ɖe ŋuti o. Agbetɔ la tsi te ɖe ŋuti, agbetɔ la dzi be yeazi wò ɖe eme. Yi ne be wò dzo ɖa gbevia mate ŋu ate ŋkɔ. Nuka gbɔ tsom nene ƒe be numɔ lo? Agɔ kae le dze na ame hafi amea tsi te ɖe yowòme? Ye dzo ɖa gbe, dzo ɖa gbevi ɖe la bia eɖokui se be le ye ƒe dzɔdzɔmea nu ka ta ye nu le nɔnɔm ne yi lekea? Kɔa ne le kpɔ dzo ɖa gbeviwo nenea, woɖo ese kple ɖoɖo hafi ye aze ƒe nya la ɖe fu ne dzo ɖa gbevia. Dzo ɖa gbeviwo woɖo la da le ekɔ ɖe dzi yi ke kɔ ma mikɔ le ƒoƒo le tɔ la vache kpakple yeƒe nyitsu yi ne woyɔna be toro. Egɔme le setsi nua, dzo ɖa gbevia meɖo la ɖuna nyi la kpakple enyinɔ. Enu yi ne gbe nyi nyi la vɔ koa, womeɖo la ɖunɛ o. Maɖui ŋutɔ le va gbe me kura alo dzo Le ɖa gbe setsi ko nu maɖui. koa, meɖo la ɖunɛ o. Nu ka ta ye meɖo la ɖunɛ o? Nene ƒe ƒe lã ƒe ɖuɖu le dzo ɖa ƒe gbɔgbɔ dzia, eʋuna ŋku ɖe dzo ɖa gbeviwo be wokɔna ŋubia kplɔna woa ɖo. Ye le ŋubia ma ƒe yomea, yometsitsi kplɔna woa ɖo. Ne nu yi ne gblɔm me ya ame ɖe kpɔe be meɖadzea, ame ɖe te nyi la ɖuɖu kaka wòtri ɖeka. Akpɔ différence yi ne wòla kpɔ le nɔnɔme mɔ dzi. Ye va gatrɔ dze nyi la ɖuɖu. Kpɔ be ɖe makpɔ vovototo gã ɖe le eme oa? La kpɔ vovototo paa. Egɔme nyi be enyia mi gblɔna be enyia le abe azewo nene. Eye ne wodza wu nyia, efana vi abe agbetɔ nene. Enyi fana ɖe atsi. Ta dzo ɖe agbeviwo yi ne wonya ame nɔ. Yi ke woe la wɔ nu na ame. Womakɔ akpɔ wa ɖe nukata woaɖu nene ƒe ƒe lã. Ke ne dzo agbea gbetɔ ɖuɖu vɔ kɔ le nya zi ɖeka bena ele tɔ mɔ bubu abu ne ɖokui to vo ne eƒe azãgbe yi ne dzi wodzia. Egɔme nyi be yi ne gbetɔ nyi lã ma ɖuɖu kɔa ele agbowo. Le kpɔ míawo amegbetɔwoa, ne le kɔ alɔ fia ye le wɔwɔm lekea, la kpɔ be ele si be enu ya ɖe le nyemenya ke mate ɖe gɔme ɖo. Rayon ɖe zɔn agbaza ŋuti ne mi kaka va yi. Enyi kpatɔtɔ nu ɖe Mawu wɔ ɖo mía katã mía ŋuti. Vɔ afi ne ya amea va tɔna ɖo woƒe ɖu le vɔ kɔa, emɔ ʋuna. Emɔ mɔ tɔna ʋuʋu. Abe míaƒe pɔr yi ne wole mía ŋuti ya ne yi ne fo tuna le eme nenea, emɔ ʋuna le eme kakaka va yina. Fi ma me ne mɔa ʋu zi ɖeka le emea, ye dzo ɖe agbevia me to kle va oa, la kpɔ dzo ɖe agbevia ne woɖu zue la ɖi le ŋuti. Wose ne vodua la ɖi le ŋuti, wokɔe na ze la ɖi le ŋuti. Egɔme nyi be eɖu nu ɖe yi ne nyi kɔ ne yeƒe dzɔsoƒe ƒe Mawu yi ne be tɔa. Eɖu nu ɖe yi ne nyi kɔ ne nene ƒe Mawu avɔa menya o. Ke ma dzidzɔ kɔa, elabe yexɔ attaque sorcière ou sorcier. Biabia se ɖe. Nu ka ta ye mi le nu ƒom fia mi gblɔ be míaƒe nuɖuɖu ate ŋu anya gɔ ne mi le míaƒe anyigba dzi o. Ye míanɔ adze na be gbɔgbɔ vɔ̃ le afi ɖe le wɔwɔm vɔa mía ŋutɔ míaƒe nuɖuɖu ye o. Ehiã be ameyibɔ ɖe la se nu ɖe gɔme. Womegblɔna be ameyibɔ, wogblɔna be ameyibɔ. Ameyi mebɔ o. Ameyi. Le nye ameyi mi nya, mi menye ameyibɔ o lo. Evɔa yevuwo xɔna se be míawo ameyibɔwo mi nye. Ao, le kpɔ be ɖe, le kpɔ be ɖe, wobe ameyi mebɔ o. Le kpɔ míaƒe agbazea, Mi kpɔe. ne le kɔ lãvi fia, ko le tsi vi ɖe la kpɔ nu vi ɖe zena le eme. Ha ŋkɔ ma woyɔna be hafi ʋu va tona, woyɔna be ameyi bɔe. Ameyi mebɔ o. Wobe ameyi agbaze ya Mebɔ. mebɔ o. Agbaze ya mebɔe wotsɔ da kɔ ɖe edzi be ameyibɔ. Bon, nusrɔ̃ƒe míele, míele nu srɔ̃ mee. Ta eyi ne be va le nenema, Dzoɖagbevia kple kpɔlia la ʋu ye tetekpɔvi vovovo la nɔ ɖo eya amea ƒe agbe me. Ye fi ma tetekpɔa ɖo me le vɔ kɔa, ne va da shi te me ɖe fã vɔ kɔ la ɖo. Dzoɖagbevia ma mi le gbɔ vɔ eɖu kɔe. Enye Dzoɖagbevi vɔ adze le ɖe fu nɛ. Enye Dzoɖagbevi vɔ vodzu ya ɖeke va ɖo eƒe kpɔli me. Leke ye nua va dzɔna ɖo? Ye Dzoɖagbeviwo meɖona agbe ɖeka ŋkume o. Mi ɖe Dzoɖa gɔme ŋutɔ te ɖe afi vɔ. Dzoɖa le nenema, braɖa va ɖo ne eme. Le gblɔe fia be amewo zɔna zã ŋɔdzi Dzoɖa braɖa kakakaka yina. Ne braɖa ɖo Dzoɖagbevia be kpɔli me, leke le ate ŋu ado dzesi do nene ƒe be ameɔ? Le akpɔ be Dzoɖagbevi mɔ nye ame ɖewo yi ne ŋku biana na wo, woaƒe ŋkuvi dzi mekɔna o. Egɔme nyi be braɖa ɖo eme. Braɖa mi le kpɔ egu, egu va nɔ anyi ɖe ŋka dzi? Mami dzi. Egu va nɔ anyi ɖe etsi dzi. Fi ma mi gblɔna be etsi dzodzoa, etsi na dzo alo metsi na dzo? Etsi na dzo. Ta la kpɔ be Dzoɖagbevi ɖe yi ne le kpɔ mi le gaƒoa kpɔ be wodzi Dzoɖa gbɔ ŋku bia ne ye. Ye la do dzesi ɖeka be le eƒe kplɔlia mea, adãɖoɖo ɖo na lãme nɛ. Evelia mea la kpɔ be ne eƒe ta wɔea, made na afɔkua me kabakaba o. Ne da lãme kɔa mea, exɔ abi. Ta la kpɔ zi ɖeka be braɖa ɖo ame ma kplɔli me. Ye ame ma ekɔkpoa kple srɔ̃ la dana alo ne nyɔnua kɔkpoa kple ŋutsua nɔ dadam sa dzi wotrɔ zu enu ya avugba kple atsɛ. Avugba kple atsɛ vɔ egbea avu kple atsɛ le dzidzɔ kpɔm le aƒe ɖe me ɖaa. Ɛɛ awadzre mele woaƒe toto me. Ta nane ne mi le kpɔm le lãwo gbɔa ɖe míatsa míasrɔ̃e yi ne be wòate ŋu akpe ɖe mía ŋuti. Yi ne be yi ne braɖa ɖo Dzoɖagbeviawo kpɔli mea, nakpɔ Dzoɖagbevi mɔ wonye ame ɖewo yi ne womete ɖena srɔ̃ ye asukpe nɔnɔa nya dɔe. Vɔ le setsi nua, enyawɔwɔ kple vi kemɛwoa, enyi kɔ ne Dzoɖagbevi ɖewo yi ne braɖa ɖo kpɔli me na wo. Dzoɖagbevi mɔwo nye ame ɖewo yi ne wo suivre na opération chirurgicale, woa opéré woaƒe ŋutsuwo, prostate, hernie, ne kume ƒe dɔ. Ye la kpɔ Dzoɖagbevi mɔ yi ne braɖa ɖo kpɔlia mea, woxɔna infection, grattage au niveau des sexes. Woaƒe ŋutsunu kple nyɔnu me la fiana wo. Ye woɖona nu yi ne míeyɔna be frigidité. Womeɖona vivisese o. Woadɔ nyɔnu gbɔ vɔ medza se vivi o. Wome atteindre na woaƒe orgasme proprement dit o. Leke nyɔnu ase vivi ase nyɔnunyenye le eɖokui mea, womeɖo nɛ o, womete ŋu se nɛ o. Ema tsã enyi dɔ le woaƒe dzɔdzɔmea dzi. Eye ne mítrɔ le dzo le dzoɖa ma gbɔa, míle kpɔ dzoɖa yi ne ku ɖa ɖo edzi. Ne ku ɖa ɖo dzoɖa gbevi ɖe dzia, ɖe nuka miate ŋu ado dzesi le amea me? Le akpɔ be woawoe nye ame ɖewo yi ne woxɔna revelation, enu to na woa dzi. Woxɔna ɖeɖefia kaba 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 kaba. Ye le ma mea, nuƒoƒoƒo tsã nyina enya na wo. Yi ne be ne womenya nuƒoƒo oa, woatɔ nu yi ne wogblɔ kple woaƒe nu va wɔna nuka? Eva dzina enya na wo. Ena be dzoɖa yi ne ku ɖa ɖe woƒe kpɔli dzia, eɖo adza va parce que ku ɖa va mi le kpɔ Mikael. Mikael va wɔ va le dɔ wɔm kpakple Gabriel. Vɔa le setsi nua, dzoɖa gbevi yi ne ku ɖa ɖo eƒe kpɔli mea, ela nye ame ɖe yi ne be nuɖe kpekpe yi ne be tsɔ be yeawɔe ɖo la kpɔna ta nɛ. Matsɔ ɖe le wɔwɔm vɔ ebe abe yi makpɔ ta nɛ gbeɖe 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 o. Wobe ɖo la kpɔna ta nɛ nene ƒe be nua le eƒe dzɔdzɔmea dzi. Ye la kpɔ be woawo nye ame ɖewo yi ne be kafla taflatse. Ne wova ɖu kɔ ɖo ye ana wo ɖo kpɔli me na woa, Dzoɖagbevia la lé ga va ga ma malɔ me nɛ o. Ela kɔ miliɔn vɔ mawɔ nuɖe kple kpakple gbeɖe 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 o. Enɔna abe woagblɔ be wobe amea va shi ŋɔ nene, va shi ŋɔ ne yi be mate awɔ nuɖe kple kpakple o. Vɔa nɔvinye, nyea nye tɔgbi ɖe medi magblɔ nɔ fiɔ ya bena ɖe, ne le dzesi ɖokui le nya sedede ne ɖokuiwòa, la ɖu nusianu dzi le anyigba dzi. La ɖu nusianu dzi le anyigba dzi. Maɖo ŋku ne mi be agbalẽ ɖe do lo ɖe vɔa, lodo nya ma Israel, Israelviwo me ɖe gɔme le Biblia me ne mi cucucu o. Wobe wolé ŋutsu tsi aɖe, ŋutsu kako aɖe kɔ de dzatɔ ƒodo me. Fika dzatɔwo to va le doa me? Wolé wo de doa me. Wolé wo. Nya kpɔkpɔ ŋuti ma hã, ɖe wolé wo de doa me. Wolé wo kɔ de doa me. Yo, enyo me da kpe. Vɔ eyi ne ŋutsu ma ɖo doa mea, dzatawo meɖui o ɖe. Womeɖui o. Vɔa nyagblɔɖia va gblɔ be Mawu ƒe guardian angelwo wotrɔ do yi ne be dzatawo mate ŋu aɖui o yi ne be ɖe Mawu ƒe nukunu kɔ fia. Medzi magblɔ na mi be alakpa be nyi. Nyati ma alakpa be nyi le Biblia me. Mía tɔgbuiwo le kaka blema. Ne medze agɔ ne nuwo oa, womekuna nene ƒe nu be ku o. Yewo gblɔna be meɖu dza nu aku dza. Aku dza ku o. Bɔn, fia ɖe, Daniel ɖe ɖu dzata ba ku dzata ƒe kua? Awo meɖu dzata o. Aha, nukata ye ne wodo da be tsi na ame ne da kpɔm ekɔa da ƒuna dzo? Nyati ma ame ɖe la biɔ nu me ɖokui ke ma mi ɖo la se gɔme se ke menyi be Mawue protect o. Egɔme medze agɔ ne lã ma ye lã la ɖui o. Vɔ afi ke mi le gbea ne wosɔ ame ɖe vɛ de dzata be kpo me kɔa. Dzata eɖo la ɖui. Ya ŋgba le o. Eya megali o. Ke ŋutsu kako yi ne wonya delã sesẽwoa, eye wonya delã sesẽwoa, woawo koe la te ŋu akpe akɔ kple nene ƒe lã. Le kpɔ fia. Ele abe nyitsɔ yi ne metrɔ gbɔna meyi enu ya meyi tablibo gbɔna meɖo enu ya emɔ ɖe dzo le megbe mɔ ɖe dzo le nu ya amenyrakɔdzi tsɔ zɔ nu ya hahoto be mɔ me le fi ma. Metɔ te va ɖe gblɔ le nya be eda lé ma eda lé afɔ nem. Yɔ. Eyi ne megbe tɔ nu vɔ kɔ esi. Ebe le sisi ma ɖeko woɖo ŋkɔkɔ eƒu kpakpakpakpa ko woku. Eɖu ŋue me. Eɖu ŋue ma. Vɔ eƒu kpakpakpakpa. Eku me kɔe va ele aƒe me ɖa da ɖi. Ha nkata. Meɖu da be nu o. Ni meɖu da be nu aku da ku o ɖe. Awo. Ta nyati ma le Biblia me ma wogblɔ be Mawu be dɔla ɖe va protect ta egbe ame ɖe be nyi pastor ko be yi ɖo ŋusẽ ko. Ne be tɔ te ɖe dzata me va do gbe Mawu le protéger kpe Mawu la protéger ma. Mawu Yesu ŋutɔ kpɔ Covid 19 ƒu due. Mete tɔ te ɖe ŋuti o ɖe. Tɔgbi. Sadi naɖo lia ɖe ne nuwo nyi se koa mi se me be numɔ se ye wonye. Egɔme fi ne le le fia ne medzɔ be la lé nu ya ba agbalẽ lɔme na wo koa medze agbalẽ lɔme na wo. Vɔ ame ɖe la va fia nu ya wa le lele kpuikpuikpuia megbɔn ame ɖe la va Mawu ŋkeke ɖe kpoa la gbe. Aye gɔme ɖe egɔme be edzɔ nɛ be eɖo la gbe. Ta ema ele ɖeka. Ema mee miatsɔ akpɔ le be agbetɔ ɖe kpekpea ese kple kɔ le eŋuti. Nu ka ta ye le kpɔɖeŋu ame yi wowuna nyi ye nyi dɔ wɔna eyi ɖo le wova do go nyi ɖe wa ne nya kpa kpla kpe akɔta kple wa ne menya wa ame kpɔna afɔku le eme. Nu ka ta edzɔ ne nyi kua nyi we ku la wue. Nu ma mi ɖo la se gɔme nyuie ɖe be míawo katã yi ne mínye azãgbeviwo yewo gbe dzi le azã ɖe gbe dzi vɔ kɔa ɖe ɖo la se eme zi ɖeka bena dzɔdzɔme yi ne dzi le lia ese kple ɖoɖo ɖe le ŋuti o. Ese ɖo lia ne le gbe da le ŋuti vɔ kɔa ke gbegblẽ dza aƒe me nɔ. Ta la kpɔ be dzo ɖa gbeviwo yi ne ku ɖa ɖo kɔli me na woa, woawo nye ame ɖewo yi ne wo la ʋuna gbo gã gbo gãwo. Ta dza gbo yi ne ame ɖe mete ʋuna fia oa ne ya va ele ʋu ge. Medza me me gege me medza fɛl o ma ma ge gbe ɖe le eme o. Vɔ ele dzi ɖu ge le ema dzi. Ele ɖeka. Dzo ɖa gbe ɖe yi ne Jupiter alo planète Jupiter ɖo eƒe kɔli me. Wala va amea tɔ me tɔ le gbɔ vɔa vedzo hebie so va ɖo yeƒe nu me leke be nɔna ɖo. Woawo nye dzo ɖa gbe vi ɖo yi ne woaƒe gbea nyina egbe sia me. Egbe yi ne kana me. Woatɔ me dzena me nu. Woabe gbe me dzena nyina gbe klaklaklaklaklakla. Ye la kpɔ be ame mɔ tsɔ nu va ame domea, wodana mo, tati wotsana ŋku, womevona le woa ɖokuiwo me o. Dzo ɖa gbe vi mɔ tsɔ li. Vɔ ne dzo ɖa gbe vi mɔ gbɔgbɔ va ɖo amea ɖe, nukawoe dzɔna ɖe ame mɔ dziɔ? Woawoe nye ame ɖewo yi ne woyina prison kaba, viɖe kple kɔa dzi nya de kɔ nɔ. Ne sukua ame la tsi te kra va gblɔ nya ɖe tso ŋutsu le srɔ̃ gbɔ srɔ̃ la nyɔ la ƒuta gbanɔ la tso. Yena be le dzoɖamɔwo mea, dzoɖamɔwoa yeƒe ama le yi ne be wodona ne wolena kɔ ye wodzana kɔ anyi. Ye wodzena kɔ anyi hafi ye woaƒe agbemɔa va ʋuna le ŋkɔ. Vɔ ema manɔ emea, agbemɔa meʋuna o. Ne megadzi megazɔ viɖea, egɔme dzi mava lé wo ɖe dzoa, dzo ɖa gbe ɖe yi ne planète Venus ɖo eƒe kpɔ̃ɖi dzi. Ne míegblɔ wo nenema, amewo be ne mídzi míatɔ edzi fia mía develope nuwo katã, leke Lune wɔna dɔ ɖe edzi ɖo, leke Mercure wɔna dɔ, leke Mars wɔna dɔ, leke planet, ne mítɔ nu ma dzi fia megbe mí vɔvɔ ge o. Ta medzi be amewo ɖe se gɔme woanyɔ nyuie ɖe bena ne le va ka nu gbe ɖe gbe ye wogblɔ na wo be après jour de chance wòe nyi vendredi, vɔa le nyi dzo ɖa gbe yewo be vendredi ya, vɔa le nyi jour de anya bena planète Venus ya ŋka ele kpatsɛ le ele ɖo ebe influence le kplɔ la dzi. Dzo ɖa gbe viwo woe gbena su. Dzo ɖa gbe viwo yi ne planète Venus le wu vene wa. Woawo ƒona ta gbala tso woaƒe ŋutsuwoa. Ne le aƒeme gakplɔ ne dzadzo le gbɔ ɖe kplɔ fɔ awu ɖeka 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 kaka kɔa. Aglo da ɖe. Aglo da ɖe la tso. Ele vice versa le dodome wa. Nu ka ta? Fiɖa ƒe ŋusẽa le kpɔlia dzi ɖe amea la trɔ va kpɔ eƒe aƒe dome akpɔ be ɖe yewoƒe kɔtamea ɖe yewo tɔgbuiwo ƒle ame kpɔa. Yewo tɔgbuiwo sa amea, ame ƒeƒlewo va tsi yewoƒe aƒemea. Alo leke ye wòdzɔ ɖo? Leke nɔnɔme ma va le ɖo kaka be tso ɖe agbevi ya ne va suƒe kpɔ la ƒuta gbala. Ŋutɔ kpɔ la ƒuta gbala be o enɔa tɔ le to na be madzo ko la. Neneke sɔtsa la te nɔ te nyɔa be o ne manyɔ na wa ƒuta gbala madzo ɖo. Menye gbalo be nyo. Emɔ katã tsona míaƒe ekɔmanya kple seɖowo dzi mawɔmawɔ. Woawoe nye ame ɖewo yi ne ŋkuvi ƒe dɔdɔ na ƒo na. Woatsa gakpɔme ƒe nya, nyadzide kɔ na ame. Ye woawo dzadza wokuna ku kpata kaba. Eku kpata ele ɖe. Dzoɖa ɖe yi ne meme la gbeɖo eƒe kplɔ ɖe dzi. Mi le kpɔ planète Saturne. Saturne va le wɔ dɔ le dzoɖa dzia. Dzoɖa gbevi mɔwoe kpɔna wo gblɔna edziedzi be ele sigbe wokɔ avɔ yibɔ ɖe kɔ tsɔ ne yewo nene. Be ŋdeke mele zɔ ne Ŋdeke mele zɔ. Ye hlɔ̃ ka do kpo. Ye hlɔ̃ ka do kpo. Saturne ma ŋka be nyo. Ye le vodo anyigbãtɔ. Sakpate. Sakpate. Sakpate ka ŋkume o. Sakpatewo li tɔxɔe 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 kakakaka be kɔ. Ese me ŋutɔ tɔa alo tɔgbia tɔ ye le kpatse le dzia. Fi ma me dzi makɔ to yi dzi na ame ɖewo le fi ma be ne woyi nu ka ƒe na ame ye wokpɔ be amea ƒe kplɔ le wobe vodu sakpata le kplɔ ɖe dzi nɛ, vodu ʋeʋieso le kplɔ ɖe dzi nɛ, vodu ya leke le kplɔ ɖe dzi nɛ ɖe. Wole kpɔ be ɖe amea ƒe se me nu alo tɔgbuiɔ tɔ ye wònyea. Ebe nu gbogbo ɖewo le mía se me be nu ne mí vɔa, mí mezɔna ɖe míaƒe se me tɔa dzi o vɔ boŋ mí va kpɔna yi ɖe mía tɔgbuiwo wɔ da ɖe be vodu mɔ le aƒe me ne mí. Eɖewo li fia ne le gbe kam ne wovɔ kɔa, vodua le aƒe me ne wokpɔ la be o yewo fofo nyi bokɔnɔ ŋutia esa vɔsa na yewo. Ne wosa vɔsa vɔsa ŋu ɖewo la va trɔ va yɔ be ko gblɔ nya yi ve sa vɔsa. Vɔsa ge va eme biana amea se be ɖe medɔn be ve sa vɔsa ɖe le afi ɖea. Esewo me, amea ƒe se me, se yi ne dzɔea, yeƒe nue. Leke wowɔna se me tɔa ɖo? Ke la te gogo ame yi ne womɔ nu dze azãgbe ŋuti, ame yi ne woɖu tu ne azãgbe, woyi Mawu me ne azãgbe, wosena gbe ne egbe yi ne azãgbe wodona, la te agogo ame mɔ, ame mɔ koe la te ŋu awɔ ŋuti nɔ hafi ye agbe mɔ wa, la fo ya agbe me la klẽ nɔ. Ame abe tɔgbui Rama nene, ne nuwo le wɔ nene be ame ɖe va kpɔ o, Tɔgbui Rama ɖe la te ŋu wɔe nɛa? Ɛɛ, eyi ne Mawu kɔ va ye me wɔna. Ne Mawu kɔ ne me kɔa nye me wɔnɛ o. Ta ne míekpɔe ka míegblɔa, míkpɔ ne eme kpɔ ɖa be eso nu ya ɖe míaƒe alɔ wɔea? Alɔ ka dzi mínɔ hafi wɔ nu ya na ame ya o? Ese ka dzi mízɔ ɖo hafi amea te kpɔ ta ne eɖokui o? Ye eƒe wetrivia dze akɔ anyi, elé ati ati ma ŋu o, elé kaka ma ŋu o, elé nu ya ɖeke nua magblẽ le eƒe alɔ ŋu o, ye lãmesẽ la nɔ esi o. Edzi vi medzi vi, vi nye ahasitɔ, vi menye fiafitɔ no. Ye ye va ƒe doa le te nu gogogogogogo. Wokpɔna amea ƒe dzɔdzɔmea ƒe sea gbɔ. Ye avɔ yibɔ yi ne le dzoɖagbevia ƒe wetrivia dzi ye dzoɖagbevia ƒe wetrivia mele keklẽm oa, avɔ ma eɖena dzo to ame alo ƒe adzalẽ ɖewo ƒe lele me. Vɔa enyina amea ƒe se me. Esime be amea ƒe se me, nu yi ne be se biɔa, eye wowɔna. Womegblɔna be metso tɔgbuinye ɖo, metso mamanye ɖo vɔ kɔe ŋuti. Aleke wowɔnɛ ya kɔa mawɔe na ame sia ame o. Agbobu menɔna agbobu nu o. Agbobu menɔna agbobu nu o. Ena be ne mídza wɔ ɖeke kɔa mímetona afɔ ŋuti be shi nado le atɔgbe ame yi ŋdzo ɖe agbevia ƒe kɔtatɔ, kɔta yi ne metso be tɔgbuia le atɔgbe kɔta. Ayɔ kɔtagba kple anawo ya nɔ la va ƒo nu be kɔdzo alo adzovia ɖe nuya nuya le se me nɛ ya yeƒe dzɔtɔa ewɔ nuya va yi ta eɖo la nɔ nu le Agbea me gbe va lo. Enua me hafi míadze mɔ ɖe kuxe na gbesi ma ɖo. Leke míaxe gbesi ma nɛ? Ye dzro ɖe agbevia, ŋuvenatɔ be gbesi, ŋɔlivɔ̃ be gbesi. Woawo ke gba kuna drɔ̃ ame yi nugbe, woakpɔ na ŋɔli. Wogba nye ame ɖewo yi ɖewo kuna drɔ̃ ame kuku alo ne wosa ame yi nugbe be bodowo fia alo woda ŋɔli do woa, ŋɔlia kplɔna woa ɖo. Vɔ ne ewɔ ɖe se dzi ne eɖokuia, ŋɔli mele ɖo kplɔ ge gbeɖe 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 o. Dzo ɖa yi ne mi le kpɔ planète soleil. Kɔsiɖa ɖo me. Kɔsiɖa ɖo me. Ye kɔsiɖa ɖo dzo ɖa ma dze leke dzo ɖa gbevi mo nɔnɔ. Woabe nyi dzo ɖa gbevi ɖewo yi ne wokpɔ na ga. Vɔ mo wɔna ɖe kpe kudo gɔvɔ ga gba trɔ dzo na le alɔme na wo. Wokpɔ na ga. Vɔ mo wɔna ɖe kpe kple gɔvɔ ga dzo na le alɔme na wo. Woawoe nyi dzo ɖa gbevi ɖewo yi ne wonyi na fia. Woada wo ɖe nu be ŋkɔ. Egɔ be ŋdɔkusu yi ne va ɖo emea na be woatsɔ tɔnyenye ne ya. Be nu ya ne wɔe ɖeke, nu ya ne kplɔe ɖeke, nu ya ne wɔe ɖeke. Woawoe ma. Woatsɔ nye ame ɖewo yi ne kafla wotsɔ kpɔna ŋɔli ye wonyi woatɔ ɖewo lia dzo ɖa yi ne kɔsiɖa ɖo emea woatɔ ɖewo wɔna sika be efififi. Woaƒe nyɔnuwo, woaƒe ŋutsuwo li yi ne wofina efi. Ne le gbe dzidzo ɖa gbevi ɖe kpo ɖo gbe gbe wɔna numa kɔ anya zi ɖeka bena dzɔdzɔme ɖe ɖo ŋdɔkusu be ŋusẽ ɖe dzɔdzɔme. Fi mi kpɔ ŋdɔkusu le kpɔ mi le kpɔ sɔ mi le ƒoƒo le tɔ ŋɔliwo tsitsiawo donc mi le kpɔ nuwo be ɖe le eƒe kpɔlia dzi zi ɖeka. Le anya zi ɖeka dzo ɖa gbevi ma wa nenema wòle wa. Nene dzo ɖa gbea eli tɔxɔe tɔxɔe tɔxɔe. Ena be ne le kpɔ kɔdzoa le gba kpɔ kɔdzo bu woame evea meɖo agbenɔnɔ ɖeka o. Akpɔ agbenɔnɔwo wole nu kakakaka va yina. Fia ne wova dzi amea ye be nyi dzo ɖa gbevi ŋutɔŋutɔŋutɔ vɔ ye mi le kpɔ planète ame adre mɔ katã le be kpɔn ɖe dzia ɖe dzo ɖa gbevi woawoe nyi na ame kawo? Woawoe nye ame yi ne wo kafla nu nyɔnuwo la yɔ be amegãshi, mamisiwo. Yi ne be ame ma vodzo katã le me ta ne wovɛ kafa ne fia koa alo yi eƒe wetrivi dzi koa wola kpɔ vodzo kekekekeke wola bo le wɔ vodzoa ne hafi ye eƒe agbe me la fɔ. Ta dzo ɖa gbevi yi ne vodzu ma va le eƒe kpɔn ɖe dzia etrɔ zu etɔ. Etrɔ zu fiɔɖisi ne gbɔgbɔwo. Egɔme nyi be gbɔgbɔ yi ne wodzɔe va gbɔgbɔwoe kpatsɛ ta gbɔgbɔwoe le control. Ke ne gbɔgbɔ le control amea ɖe, nu ka ta edzo ɖa gbevia ƒe dome va kple nɔ? Egɔme nyi be medi be yease gbe ne tadzivodzu yi ne le egbɔ. Medi be yease gbe nɛ o. Ke fi ne medi be yease gbe ne tadzivodzu mɔ le alo Mawu mawudɔla mɔ yi ne wole vɔ koa ke mawudɔla mɔ wa wotɔna nu gbegblẽ le eƒe kpɔlia dzi. Evɔ vivivi kaba kɔa dzo ɖa gbevia ƒe wetrivia va tsina. Efi ne wetrivia tsi le vɔa, edzo ɖa gbevia dza dze mɔ be mayi fire camp. Ne se fire camp le fie le du dzi. Ne se ya be ŋkɔ le du dzi. Ne se vodzu kpo ya be ŋkɔ le du dzi. Ne se vodzu kpe ame ɖeke be ŋkɔ le du dzi. Nyabiɔ se nye be ɖe wò dzo ɖa gbea menya be Mawu ƒe nuwɔwɔ ye le mía wa. Ne le du mɔ ƒuma le le ƒodo ne ɖokuiwò. Le te tsɔtsi le te yi vodzu ƒe le du ƒu gba alo. La yi vodzua vodzua la wɔ ŋkeke ve ŋkeke la gba trɔ gba trɔ va vodzua gbɔ gba va wɔe. Egɔ be vodzu ma ye wɔ ne tsã. Nuka ta ye dzo ɖa gbea ma te nya esi dzedze ɖe ne ɖokui ye fi ne be nya esi dzedze ɖokui lea ela se gbe ne yeƒe azã gbea. Egbe sesea nye be eyi ne yeƒe guard angel wo va ɖoa dɔdeasi kawo le guard angel wo si o. Ela kpɔ dɔdeasi yi ne le guard angel wo si. Ne fi ne be kpɔ dɔdeasi wo le vɔa ɖe ese kple ɖoɖo kawo le yeƒe guard angel wo dzi o. Ela va nya ese mɔ. Dzo ɖa gbevia ɖe nyɔnu ka ƒomevi ba te ŋu aɖe o. Le azã mɔ katã va yia ɖe leke dzɔdzɔmea va ɖo nyɔnu ka ba te ŋu ado hagba kple o. Ele ɖe. Eyi ne mítrɔ dzo le fi ma zi ɖeka, menyi dzo ɖa gbe sia dzo ɖa gbe vie sana ezo. Nu yi ne woyɔna be zoka, ebo, asa zoka kple bo kple vodua, menyi dzo ɖa gbe vi sia dzo ɖa gbe vie sana zoka. Eɖewo wɔnɛ vɔa ɖewo mete wɔnɛ o. Eɖewo tɔ meɖinɛ o. Vɔa gbogbotɔ le akpɔ bena ne wome nuwɔƒe wɔwɔ be nuwo nugba wɔe tsã meɖinɛ egɔme nyi. Ye gɔme nyi be etsi ƒe ŋusẽ yi ne le funua hunɔa. Ala nunɔla yi ne dza wɔea, me mɔnu dze planète yi ne le kpatsɛ le kɔdzoa kɔdzoa la dzoa ƒe kpɔli dzi o. Egɔme planète ƒe ŋusẽa wɔna kaka be woate ado amawo nɔ la ƒle adzalẽwo, savon de chance kple nuwo la le vɔa nu yi ne le wɔe ko la kpɔtɔ la nɔ wɔ. Le te ekpo ve, le te gbedoɖa kadzi ele gbedoɖa gãgã gɔn Assemblée de Dieu Pentecôte la yi Adventiste du septième jour la ɖo nu me kakaka vɔa. Nu yi ne le dzɔa, ye ko la dzɔ. Amewo ɖo li, amewo li zãe, amewo ɖo gbo ni le dua me kaka vɔa, wokɔ atrɔ gbɔ va megbe dome. Egɔme nyi be nuwɔwla ɖe li. Nyi be tsɔtsi mɔ mewɔ dɔ na ame o, alo haƒoƒo mɔ mewɔ dɔ na ame o. Vɔ amea ŋutɔ aɖe enya nu yi ne gbe nyi, aleke ŋutɔ va ɖo nu yi ne gbɔgbɔ yi ne nya gbe. Nya mlima gbe le emea ɖe doe dzisia, enya leke gbɔgbɔ ma lea. Yayratɔ amesiame nyi vɔa, míanya nyuiɖe be míaƒe amlima Mawu yi ne wɔ mía, etsɔ naɖe do mía me. Ye hafi míanyae koe nyi be amea la do dzesi ame yi ke be nyia, ela dzi eƒe azãgbea gɔme, amɔ nu dze azãgbea ŋuti, anya be ese ya, se ya, se ya ye nyi kɔ ne ye le eƒe dzɔdzɔmea dzi. Vɔ ema manɔ emea, tso ɖa gbevia, ela tsa kakakaka, enu ko la tsi kɔ nɛ. Do ɖa gbevia. Eɖo ese ne yebe kpɔlia be mela ɖe efu o. Dzoɖagbevi meɖena efu o. Vɔ afi yi ne dzoɖagbea be ɖe fu lea, la kpɔ be planète Luna egena. Ne mi dzo Luna gbɔ, mi la tɔ kpɔ planète Mercure kpakple Venusa eyi ne hena lɔlɔ vana gbɔgbɔmɔwo gena. Ne woge vɔ kpɔ la kpɔ be madzidzi kɔ problème la tɔ vava nɛ. Eɖo tɔ medzidzi nɔ, eɖo tɔa etɔ ƒe ɖeka ƒe hafi be la va nɔ nu ema mea, ne wotɔ dɔ dzedzea, ne wotɔ dɔ dzedzea, medze nya nu yi ne kpɔ gbe tso hafi ye dze dɔ. Vɔa ye ŋutɔ ewɔ naɖe. Leke ame nɔ, ame yi ne la va wɔ nu na ame bu, makpɔ ale le eme o, awu ame. Ke le akpɔ zika dzoɖagbevia fu ɖeɖe nyi kɔ ne va. Dzoɖagbevi yi ne gbe nyi dzoɖagbevi ko be ɖe fu vɔ kɔ ale nya be yi be gbe shia ekplɔe ɖo. Egɔme nyi be etrɔ zu nu vɔ̃ ɖe yi ne ma ŋlɔ be gbe ɖeka ku la wu o. Ne ame ɖe to nɔ be Mawu tsɔ nu vɔ̃ ke wòa, mebiana amea se be ɖe le agbe wɔ amea ɖe vodada ɖeke meli le wɔ ye meɖo na ŋkui oa? Amewo gblɔna be yewo ɖo na ŋku nu ya ebe anya zi ɖeka Mawu metsɔ nu vɔ̃a tsɔ ke o. Ne Mawu tsɔ ke wòa, ebuna le tame na ame. Vɔ afi ne le gbe ɖo ŋku nu ma be nu ya, mewu ame ya kpɔ, mefi eƒe ga kpɔ, mewɔ nu ya ɖeke kpɔ, anya zi ɖeka be Mawu metsɔ vodada ma kɔ ke wò gbeɖe o. Ke vodada ma anɔ ŋutiwò kakakakakakaka be prochaine réincarnation wa le dzɔdzɔme le dzɔdzɔme tɔn gɔn wo ame yi ne la va va ne wa la va kpɔe do dzesi zeɖeka bena yeƒe gbesiwo, yeƒe karmawo, yeƒe fiƒodewo, yeƒe alɔnuɖowo yi koe nye nu gbegblẽwoa la va nɔ ge ɖe dzɔdzɔmea dzi nɔ yi ne be yena bena le ŋɔliwa dzi alo le dzɔdzɔme wa dzia Dzoɖagbevia, eɖo la dze agbagba la do dzesi do ese kple ɖoɖo ne ye ɖokui. Fi ne be nya sea le vɔ kɔ la kpɔ bena yeƒe kpɔlia edzia eka ɖe me. Le eme, Dzoɖa enye azã ɖe yi ne kɔla yi ne nyi kɔla ɣi ekpatsa le edzi. Ne Dzoɖagbevi le do nu ɣi aɖe ŋka la he va yeƒe kpɔli dzi o, ela he abondance. agbɔsusu, ŋkɔyiyi, lɔlɔ̃ kpakple nu yi ne míeyɔna be la vertu. Tsatsi ŋɖe kpekpe yi ne be kɔ asi be yeawɔa, eɖo la kpɔ anyi. Vɔa ne edzo la gblɔe be eli vɔ ye numɔ mele va eƒe wetrivie dzi alo eƒe azãgbe dzi oa, ne se gɔme zi ɖeka be ewɔ naɖe, naɖe le wawla me, gbegblẽ ɖe le wawla me le eƒe dzɔdzɔmea dzi yi ne be dzo ɖa gbevi ma. Ela dze agbagba la wɔ nu yi ne woyɔna be autocritique. Ela trɔ adzro yiƒe agbe yi ne wogbe nu nɔ va yi, nu gbegblẽ yi ne wogbe wɔ va yi le eƒe dzɔsoƒea mea, ela dre gbe ku ɖe esi leke ba wɔ agogo amegãxowo ado dzodzo kple fafa nɛ ne woale woaɖe kuku ɖe ta nɛ eye ne la nyi enu ya leke mi gblɔe ma woapunir amea woawɔ nuka nɛ eho woahe to nɛ aha mi hena to tsã na ame. Tsutsu ne dzo ɖe agbevi ɖe fu ye be ɖe fu wò efua va trɔ zu gbesi xe mɔ ne megale fu fɔm o ye be fu be ɖe va yi abe ye be ye nyia ye be to hehe le mi hena na mea ye wo he to ma vɔ kɔa agba wɔ ŋka agba ege le dzi o kɔa la kpɔ bena aƒe agbe wa agbe mɔ wa agbe mɔ wa la ʋu nɔ tɛ kakakaka kɔ yi ne bena makɔ ŋɖe kpe ye la kpɔ be aya ɖuɖu ɖe le eme ne yo ta ema ele ɖeka. Eyi ne mele gblɔ dzoɖa le kplogodo mea, dzoɖa gbevi ɖewo lia kaflataflatsia hɔe ɖo alo da hɔe ɖo ɖo na woaƒe kpoli me. Míkpɔna arc-en-ciel. Woabe nyi dzoɖa gbevi ɖewo wodzena ɖeka ŋkeke ɖewo li kɔa wogba trɔna. Gake ne me be wodzɔ ɖeka woaƒe agbazea gaɖe me wole agbazea me etrɔna woɖɔlina kaba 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 kaba. Ame mɔ tsa ame kawo nyo. Woawoe nye ame ɖewo yi ne be woɖo ɖa xɔna gbedasi tso Mawu gbɔ. Gake Dzoɖagbevi ɖewo le fia woxɔna revelation kaba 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 kaba. Gake ne wokpɔ ame leke vɔ kɔa nu yi na amea nyi kɔa, wonyanɛ zi ɖeka. Ta le míaƒe azãgbe ƒe nuyɔwɔ mea, ehiã be ame sia ame ɖo la nya yeƒe azãgbea, anya ese kple ɖoɖo yi ne le eme. Meƒo nu le avame dzi matɔ te nenema koŋ gbɔ. Ne biabia ɖewo le asiwòa, ne egɔme megblɔ nya sugbɔ ne biabia ɖewo dzra ɖo tɔa mea, ne biabiawo aɖo tɔa mea kpɔ ɖa. Ɛɛ tɔgbi Rama akpe. Ee edo dzidzɔe na mí alo do dzidzɔ ne todzinɔlawo be leke le ɖe nuwo me kaka va ɖo egbea. Biabia ne la nɔ asinye ɖo ɖa gbɔ aɖe. Abe ame yawo dzidzɔ ɖe agbe logodo aɖe. Ŋɖe le ke nyi nuɖuɖu nyi kɔ nɛ ke meɖo la ɖu le ebe agbe me oa? Ye megblɔ tsã be míatsɔ nyilã kɔ de kɔ ne woa katã koŋ gbɔ. Egblɔ nyilã, nyilã ɖeka koea? Nyilã ɖeka ko míagblɔ koŋ gbɔ. Ne amea va te gogo mí be yeanya yeƒe agbea ŋutɔ ƒe nu gɔmea, hafi míaxlẽ se. Ne mímenya se xlẽ o kɔa, ne amewo be nyi kɔa, ye nuku va dzɔ kɔa, wobe míawoe gblɔe. Wobe tɔgbui xa me gblɔe. Ye gblɔe. Ta fima ya enɔ yibɔ ake ŋku ɖe eme ne ame ɖe ŋutɔ dzi la se emea. Ela va kpɔ tɔgbui Ela kpɔ eme alo ne gbe ne gbe de ame vɔ kɔa, nui ne lia. Egblɔ be ekɔ ɖewo li fia nya ma nyia, menye menyi kɔ ma ne wo wò hã o. Ta mi mate ŋu vɔa eyi ne le kplu godoa me nyi nyilã. Fia nyilã ƒe ɖuɖu aɖe leke wo nɔna ɖo. Ne dzo la gbevia kpɔe do dzesi be yeƒe nuwo mele zɔzɔm nyuie ɖo, ŋbiã, yeƒe alɔ̃dɔdɔ me kura tɔ mele nyɔm oa, ne nyi nyilã ƒe kɔ ne eɖokui viɖe. Ba ba kɔ amatsi ame eve ɖewo akɔ nɔ wɔ purification ne eɖokui vɔ kɔ la kpɔ bena nene ƒe be nua ela ɖiɖi le yeƒe dzɔdzɔmea dzi. Vɔ Ne va to yi teƒe ɖe azã ɖoƒe be yewo va yewo ɖa nyilã ɖe, biabia se be la te ɖuia? Ema ame yiwo gbãna kɔ, mi gblɔ amea ne gbã kɔ. Egɔme nyi be nyilã nyi kɔ nɔ vɔa, vlavoa, une fois passant, ate ato enu. Egɔme nye be ne menya wɔwɔ le be nyi kɔ ma kpankpankpankpan ko ye le be ŋlɔ be ko alo be nɔ ahamu vi ɖe ko ye le be kɔ ɖe nuɖuƒe kpo ye ko ye le be ɖuia, na dɔme xe wa. Na dɔme xe wa. Ame ɖewo gblɔna be gbe ɖeka tɔ mewuna ame o. Ewɔ be Vɔ gbe ɖeka tɔ mewuna ame o, vɔa mewuna ame o, vɔa ewuna ame. Wobe kɔmanya mewuna ame o. Ne le kɔa ɖum le kɔa kɔa va glia ɖe, agate abia. Ahaa. Ye na nya me gblɔna edziedzi be vlavoa amea la te ŋu agbã kɔ. Ye ma le gblɔm fia be gbe ɖeka tɔa mewɔna nu kɔ o, mewuna ame o. Vɔ nu yi ne le eme le fi ma nye be Ne amea di be yeanyi la koe, eɖo la biɔ gbe míawo amegãxo yi no mí mɔ ŋuti ne nua nyi kɔ na amaka la de elã ma me hafi woafia si woaɖa na wò. Ɛ, ama li wode ne eme. Nu ka ta enyi nyana me le alɔ me? Ne nyia meɖo relation kpakple ana woa, mate aƒu na dukplɔ ame ɖo le alɔ me o ɖe. Ke enuwɔ nusɔsrɔ̃ wòe nyi yi ne be amea ɖo la wɔe. Efa fi ne nya me le fia, nya nye mekɔ na nye la wɔna life o. Mekɔ na life o. Menyi be nyi se ne mo. Menyi be nyi se ne mo. Vɔa, meɖo na to ɖokuinye. Ena mele gbɔgblɔ na mo yi tsɔ wo nɔ ɖo to wa ɖokuiwo. Ne meɖu nyi la fia, meɖo na to ɖokuinye kazã la kpe ƒodo la dzi ma. Alo manɔ agitea? Le nya be nuɖewo li fia ne le ɖuia la nɔ agitea? Manya aha o vɔa la ɖu gbe la nɔ agité. Ne meɖo na to ɖokuiwò la te anya be nu mele oa? Ao. Nukoɖuwa la nɔ. Nukoɖu la nɔ. Ta ema ya ele veve ɖe na wo. Ye eyi ne megakplɔ ɖo na wo nye be wole nɔ control woaƒe ahanunu. Gbogbotɔ ɖewo lia, ye ma gbogbotɔ ɖewo lia, ahadziwo tona le na wo le woaƒe nyɔnu kple ŋutsu ƒe akpa dzi. Ena be le woaƒe kpɔli dzia, kpɔli ma dzia, naɖewo gblẽna nu le woa ŋuti vɔ womenyana kaba o. Masi le fi ma. Enyo, tɔgbui Hama, akpe. E, le nyawo gbɔgblɔ mea, egblɔ be Jupiter e dzi xevi, Jupiter, xevi so. E, edzi vodu xevi so nɔ anyi ɖo. Ame yi wodzi dzo ɖe agbe ye vodu xevi so nɔ anyi ɖe va gbe dzia ɖe. Edzi dze mi va kpɔna ame ɖewo gblɔna be Wo vodu xeviso le ɖe fu na ye. Vodu xeviso le ɖe fu nɛ. Ya dzo ya yi vodu kpa me alo viɖe ko ya va kpɔ xeviso. Nene be amewo aɖe nene be dzo ɖa gbeviwo nyia alo azã ma gbeviwo nyia xeviso ma le woaba Le kpɔ be zu koko be woɖo la be kpɔ. Le kpɔ be ne xeviso va ɖo kpɔli me nɔ alo amea nyi Jupiter vi wodzi le yɔ ɖa gbe dzi wobe xeviso le fu ɖe nɛa. Taflatse, bokɔ ɖeka mele ana o. Bokɔ ɖe la ta ka nu be woɖo kplɔe do heyo sokpa ne woaɖe su nɛ. La srɔ̃ ʋuɖugbe hafi la to. Woaɖe su na wɔ kɔnu nɛ hafi be la to. La wɔ kɔnu vɔ gake ne toa nu la gbɔ ne ɖo dzi. Ŋketa. Nu yi ne te nye be ekpɔtɔ se yi ne le yi ŋutɔ mea. Enya biɔ se nye be ɖe hebeso yi ne li woƒe aƒe mea ɖe eye dzoea alo ye ŋutɔ ƒe ta dzi be hebeso. Parce ame ŋutɔ ƒe ta dzi veduwo li. Míaƒe guardian angel ŋutɔ li to vo ne. Ekpa tɔtɔ wuli yi ne wole míaƒe aƒewo me mi suna gbɔ alo mi dzena klo ɖoa gbɔ alo mi ɖena kuku na wo wole nɔ dzɔ mía nu. Fi ma wola dzi hafi woanya be ame ya ye ŋutɔe dzɔ gba kpli. Vɔ neneke ne dzɔ gba kpli vɔ ye be be ye mewɔna vodzu be nu oa, ne gogo nya ŋutɔ bena mata mɔ egɔme nyi bena ne gbe dzra ɖokui ɖo vɔ ko wowɔ yibiso amewo ne nu yi ne woawɔ wowɔ ne ka wɔ ne vɔ koa ke wa ese kple kɔ ko woado ne kɔ ne te nyi vɔ ko la kpɔ be yeƒe agbemɔ la kɔ na me. Naɖewo li neneke dɔlélewo li fia ne le xlẽ kɔ na amea amea tɔ kɔ azɔzɔ ɖe kɔa dzi vɔ ko la kpɔ be dɔlélea eka dzo le amea dzi. Le kpɔ fia mi da boz mi kpo dzoɖagbeviwo ƒe dɔ yi ne woléna mi me tɔ asi o. Be wolena aŋɔmedɔwo. Oh, ema ya mi wɔ briefing mi wɔ na wo mi wɔ briefing. Ke fifia ŋutɔ de me. Oh, fi ma mi magate ayi o. Fi ma mi magate ayi o. Egbe be dzoɖawo ƒe dɔwo li vovovovovovovo. Egbe sɔ be dzoɖaviwoa abe nyɔnu nenea atame fiɔ na wo. Evegɔa vidzidzi do na ƒo na wo aɖiɖɔɖɔɖɔ sisi me wova xɔna dɔ ɖo le gblɔwo. Sitsi ƒe dɔ. Atike si dɔ sesẽ. Ye ne le kpɔ ƒe ƒo ne dza wogba nya me ɖo yi ne tension kpakple AVC paralysie. Dɔmɔ ɖena fu nɔ le woaƒe azɔlizɔzɔ me. Woaƒe ɖekakpuiwoa ɖekakpui ne woa ŋutɔ be yewo se masturber alo woaƒe nyɔnu yi ne woa ŋutɔ be yewo le asi ɖo wole tɔ te wɔwɔ. Parce que enana diminution du sexe kaba. Parce que planète luina nuwoe. Ame yi ne nana gbea mewɔna naɖe o. Ema. Enyo tɔbi hama. Le enumeɖeɖewo me le ƒoƒo sɔsɔ Saturne ŋuti na mi ye le nyi dzoɖa yɔ dzoɖavi yɔ de nu memlɛ ɖa mea. Eya dzi Saturne le woabe nua dzi vodzu sakpatɛ. Ye le woabe nua dzi vɔ le nuwo ɖeɖewo me le na mi nya be vodzu sakpatɛawo wole hame hame hame. Be ese me tɔ le. Vɔ gake kpɔtɔewo ame tɔ asi woa dzi ke la gba ke gba nɔna dzoɖaviwo. Le kpɔ be naɖewo li etrɔ zɔ ahemenya. Yi ne be amea la dzi eɖokui gɔme hafi woaɖe nu ma gɔme nɛ. Le kpɔ leke mi ɖe dzoɖa gɔme fia kakakaka be tɔtea. Neneke ne le va ɖo woaƒe Saturne tɔwo gbɔa, ame ɖe le fia vodzu sakpata gba lɔ koe wɔ dɔ le dzi. La ye kpɔ dzoɖa gbe ɖe fia la be vodzu axɔlu le wɔ dɔ le dzi. La kpɔ ɖe fia la be tokpo tɔxɔsuwo wɔ dɔ le dzi. La c'est-à-dire woli vovovovovovo kaka be kɔ. Sakpata le agble ele ame ɖewo be kpɔli me enɔna dzoɖagbevi ɖe be kpɔli dzoɖagbevi wɔwo enɔna nuvuvu dodoɔ nɔna nuvuvu be nuwɔ c'est-à-dire eli par génération. Vɔ ema ya leke amea ƒe wetrivi ava kple azãgbea va ɖoa ye me ye la to hafi la nya be ame ya vodzu ya leke ye kpatsɛ le dzia nu ya leke kpatsɛ le dzia. Ke ne le be ya test kɔ ekɔ la te be le nyi kɔ ya vi ɖe kpɔ be ŋka va kpɔ hã. Le kpe kpɔ kpɔ la kpɔ tɔtrɔ vi ɖe kɔ la kɔ trɔ va megbe hafi la va de ɖe yeƒe se yi ne dzɔa ƒe mɔ dzi. Ne gbe de ɖe mɔ dzi vɔ kɔa ke agbemɔ efo nɛ. Enyo tɔbi aƒe le dzoɖaviwoa le dzoɖaviwo ŋutɔ woɖo azã ɖe ke hena dzɔgbenyui va na woa. Le kpɔ be dzoɖawo ɖo azãwo zã. Azã ɖe kpe mele nyi dzɔgbevɔ̃e zã o. Donc nana mi míaƒe calendrier ma ne Non, moi je ne crois pas je ne crois pas à ce calendrier de mauvais jour. Ne le va kpɔ yevowoa ɖe, ne ŋɖe gbe dzɔ le azã ɖe dzi nyi nu gã ɖe vɔ kpoa baɖa gã ɖe vɔ kpoa wokɔ dana ɖe dzi be mauvais jour gbe nyi. Eye ne Mawu wɔ xea Mawu mewɔ ŋkeke ɖe be ŋkeke ma nyi ŋkeke vɔ̃ɖi o. Eye megblɔe tsa kpɔ. Megblɔe kpɔ ta calendar ma ya nye me like na nye me dena nu eme gbe be azã ɖe kpekpea nyui ɖe. Ke ma na amewo kuna le ŋkeke sia ke dzia ke eku yi ne le amewo me egbea míabe azã vɔ̃ɖiwo nyea. O ɖe. Le kpɔ be nyati ame biɔ fia ne le biɔ ame yi ne womɔ de calendrier ma tsi ne le biɔ nya ya amea mate ƒli o mate ƒli tsi o. Egɔ be ekua mi kpɔ be dzɔgbevɔ̃ be nye alo. Ke míagbadze ƒea me ŋutɔ tsɔ gba de calendar ɖe to gblɔ be ŋkeke ɖo nyi ŋkeke vɔ̃e le ƒea me woɖe wo tɔ fia yi ne ŋkeke nye me to sɔ le biɔ le. Ayi na me trɔ biɔ fia be ne nyi ŋkeke vɔ̃ ɖia ke amea le nɔ aƒe me mega yi dɔ me o ɖe kɔ woma nye le dɔ me oa. Awola na ɖo lia ɖe ne wòa le xɔa dzi sea ela wɔ eƒe dɔ nɔ abe leke le xɔa dzi se. Vɔ ne wòa me xɔa dzi se o kɔa mele eƒe dɔ wɔ ge nɔ le ŋkeke ma dzi be azã vɔ̃ɖiwo nyo. Vɔ azã ɖe azãwo katã azã nyuiwo nyi ɖeke menyi vɔ̃etɔ le eme. Ta ne ŋɖe va dzɔ le eme na wɔ etrɔ zu gbesi. Gbesia be meɖeɖe wotsɔ gblɔ be les jours mauvais ou bien le quoi que ce soit de l'année. Ta nya kalanda ma ya nu yi ne wonya ye wogblɔna nye memɔ nu dze kalanda ma nye mekɔ wɔna dɔ ŋutɔ tsɔ o. Egɔ be ne le va le ŋku ɖe tsi azã mɔ yi ne wova gblɔ be azã vɔ̃ɖi mɔa nya me va test na nu naɖo ga ɖe mɔa medana nu ɖo le azã vɔ̃ɖi mɔ dzi edzo hena ɖagbo va na ne nyea. Enyo tɔgbi la ma magba biɔ nya ɖeka ya. Abe dzoɖavi. Dzoɖavi ko. Ne yina srɔ̃ɖegbe ɖe azã ka vi dzoɖavi la te ɖem? Fima le biɔm tsã megblɔe be ema eyi consultation me. Egɔme mi mate ŋu atsɔ be dzoɖagbevi yibɔ la ɖe nyɔnu dzĩ o alo la ɖe nyɔnu yibɔ. Ne mi nya wokɔ mi da agba. Wola yi amea ƒe dzɔdzɔmea me. Hafi. Hafi woanya nu yi ne le. Ye na wogblɔna bena ne le be ɖe srɔ̃ le srɔ̃ ɖe le be dza ɖe srɔ̃a do nyɔnua ƒe dzɔdzɔme alo nyɔnua ƒe kplɔmia gɔme. Nakpɔ ɖa be nu ka ye li o hafi ganya. Ta hafi ye dzo ɖa gbevi la se nua gɔmea le kpɔ ke mi ɖe dzo ɖa dze braɖa dzi. Dzo ɖa dze braɖa dzi ŋke dzɔnɔ. Ese zi ɖeka be braɖa nyi danger. Enyi danger. Donc anya be ne dzo ɖa gbevi ɖe braɖa gbe ŋke la dzɔ. Ma srɔ̃ɖeƒea ma nyo. Ne woatɔ se nu yi ne mi ɖe gɔme kakakaka be tɔ tea, wòŋutɔ la nɔ kpe zi ɖeka be ah ke ne dzo ɖa gbevi be tsɔ Jupiter via nu ya dza va ya, nu le be tsɔ Saturn via Samedi via nu ya dza va ya, nu le sɔ Mercredi via nu ya dza va ya. Woatɔ la se gɔme c'est-à-dire me kɔ secret ke kɔ de enua me. Ta woatɔ be la de yi ne woɖe srɔ̃ fia ya azã gbe ne wole wo ade kpe o woyɔ be dzo ɖa gbe me ɖe me ɖe Mercure vi Mercredi vi. Ye srɔ̃ wɔna le geɖea ewɔna nya doa nu yi ne wogblɔ ewɔnɛa eme la sɔ kpɔ Kpɔ be nua ne le dzi kɔ la kpɔ be esɔ. Tɔgbi magba do ŋƒo nɔ menya be le ɖe ma me pɛ abe dzo ɖa kɔdzo aɖe adzo nene. Fi ma mado ŋƒo nɔ be aƒo nu vi le lãmesẽ ŋuti. O le kpɔ be kɔdzo la ɖe adzoa wonyi nya o. Ɖɔ wonɔna nu ɖe do be amea eɖe adzo woame eve womate nyi o. Edzi via edzi kɔdzo woame eve womate nyi o. Eye miyɔna be dzoble lui. Lɛndzi trɔ dze lɛndzi dzi. Lɛndzi trɔ dze. Lɛndzi dzi. Dzoɖa trɔ dze dzoɖa dzi. Voilà. Nu ka ta womate nyi o? Gbesi ɖe nɔna dodome le fi ma. Gbesi ɖe li woxe gbesia kɔ ekpa. Gbesi ɖe nɔna fi ma. Nye amewo le asinye nya me dzesi fia ɖe o. Woɖe woa nɔnɔ azãgbeviwo ŋutɔ ɖe ɖoɖo wogba dzi woa ŋutɔ woa ɖokuiwo kɔ ɖe zã. Woakpɔ problem ɖeke meli o. Egɔme nye be planetɔwo kple woaƒe dɔwɔwɔ kple woaƒe agitation kple woaƒe agitation yi ne le nɔ anyia eye va nana be wogblɔna be capitaine ame eve menɔna bateau ɖeka me o. Ke ɖe la tsɔ eɖokui dzɔhɔvi ne. Vɔ afi yi ne ye ŋku va nyɔ na wo le kaba ɖe wodzi na azãgbe gɔme lia. Evɔ eko la xe gbesia kpoa ne woxe gbesia nu yi ne le wo gbɔ vɔ kɔ la kpɔ be asuma ƒea efana tɔxɔe ɖe. Nu ma menyi na problem ɖe kpe kaka o. Ne problem ma le blema mía tɔgbuiwo ma ɖe srɔ̃ ɖe amewo ma ke mía do gbe nyɔnuwoa. Wò ɖe awo gbesi kpo nɔnɔ afi ma woxena vɔ kpoa nugɔmesese atrɔ nu ame evea dome kpo. Sinon nu ma ya be nya ya me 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 wɔ tsotso tsi vi ɖe vɔa nye me kpɔ kuxi ɖeke le kuxi ne ko nɔ anyi be gbesi ɖe nɔ anyi. Ne gbe kpɔ kpɔn livia vɔ kpoa gbesi ɖe nyi gbesi ɖe be nyia ne gbe xe gbesi kpoa kpɔ akpɔ mea ela fa wa ɖe wa nɔ anyi ne be tukaɖa ɖe ke ŋutɔ ma nɔ anyi o. Vɔ afi ne ye ame ɖeka be nyi tsɔtsitɔ, ɖeka be nyi musulman, ame ɖeka be nyi dekɔnuwɔtɔ ya adze ya woma se gɔme ka ɖe kpoa kaka. Ta ŋgɔmesese ɖe nɔna dodome le fi ma. Fi ne ŋgɔmesesea gbe le vɔ kpoa la kpɔ bena tableau anɔ nyuie ɖe. Enyo tɔgbi hama akpe abe le le ɖe nuwo keke me fia gblɔ nyɔ vovo ne enu yɔ be ɖe va le wò ame ɖe ɖe ne kpɔ wò tɔgbi hama ɖe la teŋ yi gbɔgbɔ me nɛ eye adzra ebe agbe me ɖoa? Míate ŋu, menye be míate ŋu o, míwɔnɛ. Menye be míate ŋu o, menye be míatrɔ asi tso eŋuti o. Na miagbe zɔ ɖe míaƒe condition yi ne mítsɔ wɔna consultation, míaƒe consultation ŋuti vɔ kɔa, ela se ŋɖe kpekpe gɔme. Míaɖe eme ne míako tsi me nɔ hafi míawɔ dɔ ɖe ŋuti o. Ta emɔ tɔxɛ ɖe míaƒe consultation nɔna en ligne sur WhatsApp comme il le faut. Míewɔna consultation écrite kudo orale kekeŋ míewɔna wo katã. Vɔ ne amea gbe respecte míaƒe condition vɔ kɔa, míla ko tsi ŋɖe kpekpe me nɛ. Ata la yi ata teƒe, abɔ la yi abɔ teƒe, kpɔtɛa ela ko tsi ŋutɔ va le eme. Vɔa ne mídzrae ɖoa, ne yia megava wɔ ŋke o, megava wɔe xoxo. Ye nyi na se vevetɔ yi ne. Makɔ akɔ de asi na. Abe ame yiwo de fu nenea, ye mi va dzra wo ɖoa, ne woyia, womgba wɔ nene be nu kpɔ. Ne va va me be mi dzra nene be amea ɖo vɔ be yi, nene be nu gba va dzɔ le eva gbe me ɖe, nuke va te wɔ ame Le kpɔ be nene ƒe be nu la dzɔ le amea ƒe agbe me vɔa, nu ɖeka va li egbea nyi be mi mele nyateƒe tom ne dukɔawo. Meɖea li fia, ela gblɔ be ne ɖe fua va kpɔ yi, eƒe adzalẽ le esi anɔ lelem. Ne ɖe fua va ƒle adzalẽa le. Eƒe ama li woanɔ dodom nɔ gasiagame. Vɔa ŋkeke ɖeka ya, nuka va dzɔnɔ? Eva gblẽ lãme ŋuti. Ta ye na gbɔgbɔ ŋutɔ gblɔ nɛ be ne le xɔa mea le kusia, to ne megava wɔ ku be ne ku ba ganyi edɔ nɛ ko. Ta ema ya kaflatafla míate fu le eme be ne mídzra ame ɖoa, amea megayi va gava wɔ va gatrɔ va o. Wobe ne le va wɔe ne etrɔ va nya gbɔnye ya ɖe ko meya yɔ ga mayɔ ga nɔ yi ne magatrɔ va gbeɖe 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 o. Eya menya na amea zi ɖeka ege ege ne wò ŋutɔ wò yi ne le dɔ ama na ne menya wɔwɔ la va kɔ busu. Egɔ be le nya be wɔ nu gbegblẽa eyi ne la he to na me he to egba yi egba va ke le gba xɔ ga ɖe so le kɔƒo do ɖo ŋkɔ be ya ɖu nu. Ta abe le ama do na me ao. Míawo mía gbɔa amewo li mía to nɔ vɔa esewo li la kplɔe lo. Akpe dziŋkɔ. Enyo tɔgbi akpe míaƒe game li gake dzo ɖa via yeƒe dzo ɖa ku ɖa ɖo mea le gblɔ ne mi be ye revelation eye dzedzea gaɖo mɔ enye Ange Michel Ange Michael agbedzi ne le gblɔ ne dzedzi be alo le gblɔ fia be dzedzea ega be nyawo nyi na ebe kuxi abe nene be amea ɖe hafi ga be nyawo la nyi kuxi nɛ ɖe esona gbɔgbɔ ɖe gbɔ ya alo dzidzimea be kpɔɖeŋu ya le na fia ye gbɔ koea. Enu gbogbo ɖewo li dzɔna ɖe mía dzi tsona mía ŋutɔ mía gbɔ. Mía ŋutɔ míawoe nye nuvɔ̃wɔla ne mía ŋutɔ mía ɖokuiwo. Mele atso dzidzime alo gbɔgbɔ ɖe gbɔ hafi dzidzimetɔ la va ke wò ŋutɔe ɖe mɔ le ɖokuiwò dzi hafi dzidzimetɔa va ɖo kpɔ̃li dzi nɔ. Nyemenya be le nya me se nem o. Wò ŋutɔe ɖe mɔ le ɖokuiwò ŋuti hafi dzidzimetɔa va ɖo dzɔdzɔmea me nɔ. Ta emɔwo katã ame sia ame ɖo la nye nyuiɖe bena nuɖekpe metona se ŋuti wɔna me o. Ne le anyi gatɔ le anyi gatɔ. Vɔ ne mewɔ ɖe se dzi oa, ega la ƒoa la dzo le gbɔ. Woagba gblɔ be ame ɖewo lia ko wodzi wa nene wozɔ va wɔ ame nɔ nyi hafi va. Ame ɖewo lia wonyi ehotɔ hafi vae. Le kpɔ be nyati ma ƒe gbɔgblɔa, eɖena fu ne vitukui ɖe. Megblɔ be alo gbe masemase ya. Mawu meɖo ame ɖeke wɔ ame nɔ. Ame ɖeke mexɔ amenɔnɔe tso se me tsɔ vɔ o. Ame ɖeke mexɔ amenɔnɔe tso se me tsɔ vɔ o. Ne le va ŋka la wɔ, akɔe ɖe klo ta, woade ɖe ta nɔ. Ke ne wò ŋutɔ le nyi kuvi koe la akpɔe be ye ŋutɔe dzɔ kple wò amenɔ vavã, wò amenɔ nyenye ɖeke, wò amenɔtɔ ɖeke mele anyigba dzi gɔme míake míhiã mía nɔnɔewo. Míhiã mía nɔnɔewo. Amewo yi sukulu xɔ baka wole sa alo mɔtoe. Ne woale ʋu gã me, miakli sukulua woale banka lo. Ne mehiã wo woale la ƒle alo le gbɔa, ke ase me zeka wò amenɔ ɖeke mele anyigba ya dzi o. Nu sia nu kɔ adɔ gbe nyi vɔa, leke wò ŋutɔ le kɔkɔe ɖoa, ebe nudzidzi nue Mawu la kɔkɔ da ɖe akɔme nɔ wò. Enyo tɔgbi Rama akpe todzinɔlɔ mi le ɖo nu ne míabe egbe be wɔna. Vɔ gake hafi ye míagbe la va tɔgbi Rama nyavi ɖo la gbalẽ sia míaɖe mɔ nɛ va mi tã vi ɖe, mi tsi vi ɖe hafi ne míatrɔ gbɔ va. Ta míadzo aƒu fia godo mía gbɔ. Eɖe nuwo ŋutɔ me kekeŋ. Eɖe nuwo ŋutɔ me kekeŋ. Sinon c'est bien. Commentaire wo.